السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، épisode numéro 6, oharimwa e tafsiri al-Qur'ani ya suratu Yasin. Leo ngarengao ze aya zinu ikao ngodjo kauhisi uka e Yasini iroya. Pvanu ngarisomao Yasini sha e utsuyelewa ngudhulumishiho hakika. Nde mana pvoko yo muhimu ridunge ze tafsiri zinu, ze épisode zinu, ili e welewa yaridi yesheleziziwa. E utsuelewa yaelewe ndro, hauka Yasini iroya ndrongo zindji tsena iroya habari Yasini, wallahi. Tsitoso, tsena ngamtoso, ye Qur'ani ya Mungu yitukuha. Ye Qur'ani ya Mungu yeleza. Kapvatsi mba ndrongo yatsuvumbulwa harimwa e dini. E Yasini iroya, ntsimlatsize no wakati, ntsi ya mafundi, Qur'an tsi bango latso wakati nanandise. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. لا إله إلا الله. Wana mantsimlatsizeni ze dakika ba Yasini ngiyo na raha hata mimi nisomao ngamdjiviwo hakika. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya uhimidiya Mnyezi Mungu na utsaha ze rehma za Mnyezi Mungu zendeleye e mtrume wahatru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo ukana: وآية لهم الأرض, oharimwa ze miujuza nionesao o wanadamu, ili wawone, wadjifikiriye, hayini mwanadamu ulo hayi, uono ze ndrongo. الأرض, nde shipvandre sha ntsi. أحييناها, Mnyezi Mungu ngurambiyo. الميتة, nda shila ipvandre sha ntsi, nda ila ardhi ya hafa. Wakati uko wona i ardhi isa ngiyo ntsaha nkavu. Uono shipvandre sha ntsi, ye ardhi ye tera ila ye mirifu. Uono ardhi ibadiliha, kapvatsi mba hindru imeyao, kapvatsi mvua. Mnyezi Mungu amba, أحييناها, si urudi tsena ritiye uhayi, si urudi tsena rilamwa ye ardhi ila, ripveha mvua, ye mvua ila idja irutubisha shipvandre sha ntsi shila, baanda yapvo huono ezi walo zandisomeya. E kutsuona izo, uka Mnyezi Mungu ye mjuzi. Wakati ardhi ila ya hafa itsofanya mba ndrongo, Mnyezi Mungu arida pveha mvua, idja irutubisha shipvandre sha ntsi, wandru wandiso wala, huono ezi walo zila zandisomeya. Allahu Akbar. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo uka: وآية لهم الأرض الميتة أحييناها. Baada raihuisha ardhi ila, وأخرجنا منها حبا. Ngaritowao ulawana na shila ipvandre sha ntsi zila zimeya. حبا, ngaritowao zinu ntsuzi, ngaritowao ze ntsohole, ngaritowao letrama, ngaritowao zila zikofanya sukari, hayina mba ndrongo ya حبا, hayina wana ndrongo wa حبا ngwatolwao, iyo nde ntsohole, ilo nde letrama, izo nde ze ntsuzi, Mnyezi Mungu ngudjo haritoleya, hata wo muhogo piya ngendjiyo pvo hari za habari zo piya. Mwanadamu ngondo harenge mna mri, handa mdzubisa pvo ntsi pvala, hafiniha, mndru ende zahe, baada ya mwezi, mndru adja hundru ngapvo mhogo hontsini hula, mndru adja hundru ngapvo madaba, epvala wende watowe madaba yala, hukaza madaba pvala, kudja kaza madaba pvala. Epvala hutro mhogo ula pvontsi pvala, kudja utro mhogo ula. Epvala wakati wende warenge mna ntsuzi mtiti ula, watro harimwa le kafu lila, wafiniha wendzaho. Ewende wadjana wo mri ula pvala, ewende wadjana ze ntsuzi zila pvala. La, wakati warenga le tama lila walitra pvontsi, warenge ntsohole watriya, wawona wo mri wa hadji, ewende wadjana izo. La, Mnyezi Mungu hamba, وأخرجنا منها حبا. Ngariwatoleyao eziwalo zila. Eshahula shila Mnyezi Mungu hamba mi nde uwatoleyo. حبا فمنه يأكلون. Ulawana na zila ziwalo, وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo ukana tsiwatoleya ulawana na zila ziwalo, harimwa izo ngwalao owanadamu. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba فمنه, ulawana na zila ziwalo, likao ngamwatoleyo zo, ulawana na shila shahula, niwatoleyao sho harimwa shepvandre sha ntsi, يأكلون, ngwalao. Mnyezi Mungu ngwendeleo ngwamba, وجعلنا فيها, ridjaaliya tsena, oharimwa shepvandre sha ntsi shila, جنات, riwadjaaliya hindrini, nda zinu riko amba, ndeze jannati, izo nda zinu riko amba dje, jannati, nda zinu wani, mazamba, jannati, nda zinu mahala pvwako kaye miri mema, ye mafleur, ye izo piya ngizo harimwa jannati, ndeze bustani. Jannat, Mnyezi Mungu hamba ngamwadjaaliyo harimwa shepvandre sha ntsi, tsiwanika mazamba, tsiwanika mahala pvwalo hindrini mabustani, mema, mema yadjisao, ye miri ila tsiti ya namna ngedjisao, ye miri ila ngelekele, izo piya Mnyezi Mungu harinika zo, ye mazamba, harinika eze bustani, izo piya harinika, ndeze jardin, jannat, Mungu harinika ze jardin, izo piya Mnyezi Mungu harinika zo, jannat. Baada ya izo, Mnyezi Mungu ngweleza ukana hindrini, من نخيل, ulawana na miri ya mitrende, yapvo ngapvo yasa tsena, Mungu yetsofumbwa mfano mdzima mili, yasa ya idungu yapvo. Mnyezi Mungu nguritoleyo harimwa ila ardhi, haile ntrende ndjema, ngedjisao, tsi basi Mnyezi Mungu hamba, من نخيل, harida ritoleya na miri, ngapvo miri ya mitrende, وأعناب, na zinu raisin. A'nab, izo nda zinu raisin rilao. Mnyezi Mungu ngutowo ze raisin zila. Epvala uparo triya raisin pvontsi pvala huidje hurudi huitowa. La. Wetsonda hufanya djau, Mnyezi Mungu hatowa ze raisin zila. Mnyezi Mungu hamba, nganimnikoni izo piya emiri ila. Re ya ntrende, re minazi, re djau, re djau, re ze ndrovi, izo piya mi nde umnikoni. Izo piya mi nde udjo nizo. Izo piya mi nde uzitowo harimwa shepvandre sha ntsi shila. Mwenda mwala pvala mwendzani, mi nde umnikoni eriziki iyo. وأعناب, tsimnikani tsena ne ze raisin, ze raisin zila mzilao haina wakati, mwazidjazo harimwa ze congélateur, mtso ushukura Mnyezi Mungu, ye masikini mwanadamu. Ye mapomu yala, Mnyezi Mungu hautole ye mapomu yala udo yala, ushukure Mnyezi Mungu. Hautole ye minanasi ila, ushukure Mungu. Hautole ye mapwapwayi, pwapwayi, na zila piya, izo piya Mnyezi Mungu hautole yazo oharimwa shepvandre sha ntsi, ili umshukuriye. Basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo uka, وفجرنا فيها, ridi tsena riwatoleya oharimwa shile ipvandre sha ntsi, من العيون, ulawana na yala madji ya hunwa mema marahafu. العيون, yawo madji yalawana oharimwa shepvandre sha ntsi. Yawo tsi matso, tsufikiri uyuni yawo matso yavumbulwa pvanu. Mnyezi Mungu hamba وفجرنا, ridi tsena riwaklateya pvontsi, riwatoleya pvontsi, من العيون, ulawana na yala madji mema ya hunwa. Wakati rondo ripasua pvontsi pvala ritre mashini, randiso towe madji yala pompi yala. Ye pvala wewe ngofikiri uka madji yala pompi yala, yala yadja nao pvala président. Yala yadja nao pvala député fulani. Yala yadja nao pvala nde shefu waho mdjini hanyu. Yala yadja nao pvala nde président Mfarantsa. Yala yadja nao nde président Mwegypte, au nde président Msiri, au nde président Mkomori. La, ye madji yala mwende mdzubisa pvala, myatowa, ela pompi ila, nyi mtsoenda mdzubisa mashini. She madji, yala yadja nao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo Mnyezi Mungu hamba, mtsidjo fikiri uka pvala hari nganyi na technologie mdja na madji, kamdjadja na madji. Nyi mdja mtowe madji pvontsi, eyadja nayo pvontsi pvala Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. وفجرنا فيها من العيون. Rimtoleyani tsena ulawana na shila ipvandre sha ntsi, madji mema yadjipvao yalawanao harimwa shipvandre sha ntsi, ili mnwe. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo uka, ليأكلوا من ثمره, ilo wanadamu wale zila fruits, na zila shahula, zilawanao harimwa shipvandre sha ntsi shinu. ليأكلوا من ثمره, ili wanadamu wale ze fruits, Wale ne ze neema, ikao ngazilawanao harimwa she pvandre sha ntsi shinu. وما عملته أيديهم. Wandru warudi tsena wale zila neema, ikao wanadamu wao ngwafanyao tsena ho mihononi hawo. Ishiye namna Mungu yahamba. Ngapvo zila zirohao direct harimwa she pvandre sha ntsi wandru wale. Ngapvo zila pvoko zeroha wandru kwadjihula mpaka ye mihono tsena iridi ilekeze. Subhanallah. Ngapvo zila pvoko tsena ngaridi rilekeza, zo zindji. Mpaka upihe, ulekeze, ngono, ngapvo zila rifanyao he mihono, wakati urenge mna djwayi, ngono, umlekeze mna djwayi wola, ulekeza le djwayi lila, ufanya omelette, e mna djwayi wola, ufanya gâteau, ufanya zo pia. Miongoni mwa ze miujiza za Mnyezi Mungu djwayi, le djwayi lila uliwonao, Mnyezi Mungu hamba ndrini, يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. Miongoni mwa ze mifano zahe aya iyo. Hauka yo ngiyo na mifano indji, aya yo ngieleza mifano indji, ya wandru ikao mbaba hawo no wadzadze hawo wandru makafiri, sha wadja wahundre ho wana wema wa dini. Mkinisha pvwake fami daho, wandru watsuandza dini, Mungu yatowe mndru wa dini ho dahoni hula. Mkinisha daho la wandru wa dini wakohandza dini, Mnyezi Mungu yatowe djindru kafiri dziro harimwa le daho lila wandru washanga. Izo pia ngazindjiao. Basi miongoni mwa izo, djwayi, djwayi ngalitowao nkuhu ilo na mo, nkuhu ilo na mo ngeroha ho mbani mwa djwayi. Subhanallah. Subhanallah. Pvahe nkuhu ila iridi itowa djwayi. Allahu Akbar. Angalia ze miujiza izo mna djwayi. Ho ndani hula ngutowa nkuhu ilo na mo. Allahu Akbar. Izo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo kana ndrini, ليأكلوا من ثمره. Ili rile ulawana neze fruit, neze neema, Mnyezi Mungu ikao ndo yarinika, وما عملته أيديهم. Nizo zafanyiwa tsena ne mihono yaho wanadamu, ikao ngaripihao, ngarilekezao, ngarifanyao djau, ze hazi mrafanya, mrarenge djau, hapihe mbendru ila, alekeze mbendru ila, hene mndru ngene shahula ko ushandza, Allahu Akbar. Mralekeza djau, mralekeza le salade, mralekeza kaizo, pia mihono ngefanyilao ze hazi zo pia, Mnyezi Mungu ngurambiyo ka أفلا يشكرون. Eba no wanadamu wanu kwashukuru Mungu. أفلا يشكرون. Eba no o wanadamu wanu kwashukuru Mungu ze neema zinu pia. E shahula shinu pia Mungu yawanikasho walao. Ze fruit zinu pia wanikiwazo. Ze neema zinu pia wanikiwazo. Eba no kwashukuru Mungu waabudiye Mnyezi Mungu. Eba no kwandza washukuriye أفلا يشكرون. Ewo kwashukuriye Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ngondele ngwambo. سبحانه, haratsihana na swifa mbi. الذي خلق الأزواج, wola Mnyezi Mungu ikao ndo yaumba ze qualité, الأزواج, izo qualité, qualité. سبحانه, haratsihana na swifa mbi, haratsihana na swifa nyivungufu, الذي, wola Mnyezi Mungu ikao, خلق الأزواج, yende yaumba ze qualité zontsi pia, خلق الأزواج, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haumbu ze qualité كلها zontsi pia. Haumbu ze qualité zontsi pia. مما تنبت الأرض, zila zilawanao oharimwa she pvandre sha ntsi. ومن أنفسهم, na ulawana na zila zilo harimwa sisi wanadamu wasi. ومما لا يعلمون, na zila wandru watsouzidjuwa. Enda zi, narishiliye ndo ze aya. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo ka, hariumbiya qualité, qualité. Zila rizidjuwao, na zila zilawao harimwa she pvandre sha ntsi, na zila zahe sisi wanadamu, na zila ritsouzidjuwa. Haina mba indru Mnyezi Mungu haumbu qualité, qualité. Wanaume, wanamshe. Qualité, qualité. Mnyezi Mungu haumbu qualité. Mwanamme, mwanamshe. Mnyezi Mungu haumbu qualité. Ezi walo, haumbu haina mba hindru. Ngapvo mndri uko uzaya, ngapvo utso uzaya. Pvala hata miri, ngapvo mndri mwanamme, ngapvo mndri mwanamshe. Ngapvo mndri pvoko uko uzaya, ngapvo uko uzaya. Haina mba hindru Mnyezi Mungu hayiumbu qualité, qualité. Subhanallah. Hata izo ritsouzidjuwa. Hata izo ratsuka uzidjuwa pvanga zandiso pvenugha. Hata courant, angalia électricité, ye courant. Ye courant ngapvo plus, ngapvo na moins. Ngapvo minus na, ngapvo phase na minus. Yaani werenga inu ukaza na inu ta, ye courant nge iremanao. Haizo Mnyezi Mungu haumbu. Haina mba hindru haziumbu qualité mbili mbili. خلق الأزواج كلها. Yende yaumba ze qualité zahe ze ndrongoo haziumbu groupe mbili mbili mbili, haina mba hindru. Za barindi. Emana Mnyezi Mungu yaumbe zindru pia zike mbili mbili, ili wandru wadjuwe ukana ye mdzima wa yeshe utsina wa pvili Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hata wo upepvo nguwo qualité mbili. Allahu Akbar. Ye courant ngiyo qualité mbili. Ngapvo plus, ngapvo moins. Hata mwanadamu, mwanamme na mwanamshe. Ye miri ndeke li ezinyama, mbedume mbentshe. Pia nde namna iyo. Sha emdzima wa yeshe utsina wa pvili, Mnyezi Mungu wa yeshe Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwendeleo na ureleza harimwa suratu Yasin. Apvaha Mnyezi Mungu ngundjiyo harimwa ndrongoo za hweleza eze habari zilo ho mbinguni neze planeti. Ashe. Yasini haroya. Hambe zahe she pvandre sha ntsi, hambe zahe shahula, hambe zilawao piya, apvaha Mnyezi Mungu tsena, Yasini ngwelezo ho mbinguni. Allahu Akbar. Badi Yasini haroya. Yasini apva ngwelezo ze planeti. E masikini ndo tsodjo Yasini. Utukufu ulo harimwa Yasini. Mnyezi Mungu hamba, shiya apva Mnyezi Mungu ngwelezo ndo. Mnyezi Mungu hamba, wa ayatun lahumul laylu. O mfano, o muujuza niwanikao apvasa tsena, al-laylu, nde masihu. Naslakhu minhu nahar, si utsuna, ritowa ula mtsana, ritiye masihu le gidza lila, fa idha hum mudhlimun, o wanadamu wandjiyo harimwa la gidza. Harimwa ze miujuza za Mungu, nde masihu e namna yadjao. Ne mitsana e namna idjao, e namna e masihu yapvira nao. Allahu Akbar. Naslakhu, wakati ye masihu ngalao ye mitsana. Odo she Mnyezi Mungu hamba ndini, yulijul layla fin nahar. Ye udjuwa hatiye mani, yulijul layla fin nahar, wa yulijun nahara fil layl. Mnyezi Mungu udjuwa hafanya ye mitsana yili ye masihu. Wakati Mnyezi Mungu ufanya ye masihu yali ye mitsana. Namnadje? Wakati ye mitsana ngekao mile, wanu ngwaswali magharibi 21 heures. Yapvo apvasa, eka ye magharibi ngao 21 heures, hau ye magharibi ngao 22 heures, yapvo ye mitsana yili ye masihu. Naslakhu, ya yuliju, la, Yasini ngwelezo, ye mitsana yili ye masihu. Ngapvo wakati pvoko ye masihu nde yalawa ye mitsana, ye magharibi ngakao 17 heures, ye masihu yaka male, yapvo ye mitsana yile masihu, ngapvo wakati pvoko ye masihu ngalawa ye mitsana, Mungu piya nde ubadilizo, ka apvasa ngamwandzo ye mitsana ike mile, apva ngamwandzo ye masihu piya yake mile. La ilaha illallah. Mnyezi Mungu hamba, wa ayatun lahumul laylu. Miongoni mwa ze miujuza niwaonesao nde masihu, naslakhu minhu nahar. Wakati riwatsuniya wari watina le gidza lalahe masihu na pvala wakana mwenje wakawona waono mwezi ne le djuwa, riwatoleya riwatina le gidza, fa idha hum mudhlimun. Wadotunda wadjihundru ngo harimwa gidza, izo piya miujuza. Mnyezi Mungu ngurelezo izo riwonao djao. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo ka, washamsu, miongoni mwa ze miujuza nimwonesao nyi bo wanadamu, washamsu, nde le djuwa, tajri, le djuwa lila ngalendao, limustaqarrin laha, harimwa ye ndziya yahayo idjoka ustakiri. O wazungu kwadjaka udjuwa ka pvanu le djuwa ngalendao. Miongoni mwe masava wahuu, kwadjaka udjuwa ka pvanu le djuwa ngalendao. Kwadjaka udjuwe aya yinu. O miongoni mwawo Freud na Karl Marx, wawamba le djuwa kalitsuhenda. Hauka kwadjaka na ze mashini za ushinda watunde wadjuwa ka pvale le djuwa lila ngalendao. Apvasa ndapvo wandru wakaudja watunde, walona mashini nkali, wadjuwa uka le djuwa ngalendao. Ngala Yasini. Yasini hamba le djuwa lila ngalendao. Wandru kwadjaka udjuwa ka pvala ngalendao. Wadamba watsamba lalihimi. La. Lila ngalendao, sha ngalendo haraka. Yo nde mana pvoko Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, hauzise daika Djibrilu ka, hal gharabati shams? Ele djuwa litso? Djibrilu alayhi salamu hamba, la, ashe kalidjatso. Wapvirwa na dakika hamba, naam, litso. Mtrume hashangaya. Hamba hwamba ra kalidjatso, hudamba litso. Djibrilu alayhi salamu ka, ye mna pvandza, ye mna distance namba kalidjatso, ne mna distance namba litso, basi mwana segondi wala, le djuwa lisa lizunguliya, lisa lizunguliya mwendo wa maha 50,000, 50 000. Harimwa dakika ndzima, harimwa 5 minutes, le djuwa lo ushinda lizunguliya mwendo wa maha 50,000. Eya pvo ndo pvia djoka udjuwa ka le djuwa ngalendao. Le djuwa lendo haraka keliyo. Ngalendo haraka haraka, kwatsudjuwa. Hayizo apvaha ze mashini nde zakaudja ziwoneso ka ashe pvanu le djuwa ngalendao. Sha ngalendo haraka ndo ndo ndo. Yasini ngwelezo, Yasini, tsikubali. Yasini ngwelezo, hata ngudjoka udja eleze habari za ho mwezi, Yasini. Ngudjoka udja eleze habari za heze nyora, ngodjo ze nyora namna ziliyo. Eze nyora zila zo qualité dje, e ngodjo uhu wa heze nyora. Allahu Akbar, badi Yasini ngwelezo. Iwaswili daraja, ngapvo mndru savant, philosophe mhuu, ikao ha Ungereza na Marekani ngudjulwa, yo parwa James Jeans, James Jeans. Uwo nde philosophe mhodari, uwo nde savant, uwo nde mhodari wa he géologie udjulwa duniani kamili. Basi haonana yena Isilamu mdzima, ikao Isilamu wo hau Pakistan, hamlalika waka uhadisi, basi savant mhodari uwo, hauzise Muislamu wola ka, ekutsina mba habari ya Usilamu wadjo nambia naishiya, Ye Muislamu ola haono ka, woyi, tsi mndru nadjo mwambiya ndrongo za uswali, au ndrongo za ufunga, woyi lazima nimtoleye aya, idjo hendeleya ne akili ne filozofi. Basi ye fundi ola hasomeye sava woyi aya. Ye aya iyo Mnyezi Mungu amba, ومن الجبال جدد بيض حمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. Ye aya iyo ngiyo harimwa Suratu Fatir, ikao ngiyo karibu na Suratu Yasin. Basi ye sava woyi hasibontsi, hasibontsi hadjuse mihono hasaluye, hamba tsisaluye ye Qur'an. Non, non, non. Ezi nda zipvesa leo, ومن الجبال جدد, ça non. Ye sava hasaluye, dunga épisode idjao, dunga.